Kapamilya. Isang gusto kong mahiling pasangan. Ang mainit na pamahawan, sabay tayo hanggang pangalan. Unang tang marhayan aga, may ngirit magaya-gaya. Kung ano bilog na pagkaiba ng kapag-aga. Kung ano bilog na pagkaiba ng kapamilya. Manangkalang kawan, pirmi kita, may babalikan. Sa buhay-bugang at simarkada, itago po isarong pamilya. Sa pagsirang ng bagong sudan, may pag-asaan sa tuyang banwaan. Sarong maray na aga mga taga-Camarines Norte, Camarines Sur, Albay, Sorsogon, Masbate at Catanduanes. Ako po si Francis Sanchez. Asin ako man po si Kate Dalavieres. Maray na aga kapamilya. At yes! Maray na aga mga kapamilya kong kurap. Yan. Tinda ang nagtugtog kang samuyang theme song. Digdi sa maray na aga kapamilya. Pero bago ang gabos, gusto ko muna, Van, i-introduce mo sinda sa tuyang mga televiewers. Saro-saro mga pangaran ninda. Okay po. Ako po pala si Van, si Ian, si Raymark, si Aryan, si Wawi, si The Nice Flash. hair, Wawi. Ano Nice sa hair David din. Salon. Si The Flash, si Cheat, si Raul, si Kat, saka si Corey. Yan. So, may kahaputan ako. Ano ta? Ini ang binabalitaan ko. Ining banda na na from different bands ka mo. Kada saro sa Indo, di ba? And then you collaborated, worked with each other to come up with the theme song of Maray na Aga Kapamilya. So, istorya mo daw, paano ini nangyari? Di ko aram, basta pagmata ko, basta ini yung idea ang iniyo, hali niyo si Indaday. Tapos, collaboration siya ng iba't ibang Bicol bands digdiyo. Iba't iba, ako from Centerfold, siya from Hogwarts, 12 Ton, iba't ibang banda. Kaya, Okay. So, nagharalo-halo pa lang kamo. So, ngunya na sarong banda na kamukurab na ang apod sa Indo. Ano ang forte kan sa Indong banda ngunyan? Anong klaseng mga music ba? actually, di mi aram kung mapatuloy talaga kami as in kami. Kasi, project band lang kami. Pero, who knows, pwede man baga.
Pwede ta magayon ang sa indong tugtog. Ini naman ang kaputon ta. Ano na nga ni Kuya si pangaran mo? Remarks. Si Kuya Remarks. Bakong taga anong school ka ba ya? From US. US, ayan. Pareho kitang school. Okay, so Remarks, ano ba ya? Ining team song kan Marahay na Aga Kapamilya. Can you, explain to me briefly kung ano ang, ano ang mensaheng tinataw ka ni? Anyway, nagpo ng ang concept ng kanta kang Marahay na Aga Kapamilya. Luman sa gusto tang ipaabot sa tuyang mga kapamilya every morning na dapat po nantang sa tuyang aga na magaya-gaya as in may buhay. Para kasi kung pupunan tang aga taning marayrahay, it will last hanggang sa bilog na maghapon. Iyo, hanggang banggi na yan. Iyo. So ngunya po, damugunta ulit ang pinagmamalaki kang Bicol. Ini po ang Kurab. Salamat po sa pagdigdi nindo as in pag-join nindo sa Muya. Okay, so ayan po, hasta sa aga, mag-amay po magmata, si mga di po amay magmata, pungo niyan, magmata na kamong amay, ihapag ang sa indong pamahawan, higupon, ang sa indong Kape! masiram na kape, magtubod na may pag-asa, asin ikurahaw sa bilog na Bicol, Maray na Aga Kapamilya!